national identity management. Let me go to that left of the Honorable Minister. We have the NRB Director, Mr. Noel Chikungu, and next to Mr. Chikungu is the NRB Undersecretary, Mr. Atusai Mwaupiu. Next to Mr. Mwaupiu is the NRB Chief Registration Officer responsible for civil registration and vital statistics, Mr. Roderick Langwe. At this juncture, ladies and gentlemen, if you look at the program, we'll go straight to the statement to be made by the Honorable Minister of Homeland Security, Mr. Peter Mukito. It is now my singular honor and privilege to request Mr. Mukito to address us. Over to you, sir. Government officials, members of the press, ladies and gentlemen, good morning. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kodi kupepesa maliro. Kuzikhala ndi malire. Komanso kupepesa kwathu kuzikhala kotani. Iya inimene anadwalira muja, iya akapume. Inu zoona munthu ngamene tikamamfunsa kuti kodi zinakhala bwanji. Koma tu ife tinamva kuti zakuti sizimakhala bwino. Kodi nthe zinakhala bwanji wofuna udziwe chani? Cheni. Azibambo ena wamwalira nzawo kumene kuja nzibambo mayi uja amamusirira ndikale azembatu nde ena mapita ukamfunsa kodi ufa makhala kuti kodi ziwiya nziti tabwera tungatanzanu sikuti tikukumbutsani sono mazata. Welcome back to this live coverage of a press conference by the National Registration Bureau on the National Birth Registration Campaign. The conference is being addressed by the Minister of Land Security, Peter Mukito.
think it should be me apologizing as a cabinet minister and the lights getting off when in action. I think it's a shame on us as a government. It means we need to do something on the issue of the electricity. So I am restarting. The Principal Secretary for the National Registration Bureau, Mr. Patrick Machika, and senior officers from the National Registration Bureau, senior government officials, the UNDP representative, Mr. Azza Malik, members of the press, ladies and gentlemen, good morning once again. I warmly welcome you all, and I also greet everyone who is following this briefing through the media. As Minister of Homeland Security, and therefore responsible for the National Registration Bureau, I'm pleased to announce the start of a very important national program, the National Birth Certificate Exercise, also known as the Mass Child Registration Campaign. This is a program that touches the very heart of our nation because it is about our children and their future. Today, an estimated number of 4.6 million children in Malawi who are under the age of 16 are not registered. This means they do not have birth certificates, and in the eye of the law, they do not have a formal identity. When a child has no legal identity, that child faces many risks. The struggle to access basic services such as education, health care, and social support. They become more vulnerable to early marriage, child labor, trafficking, and abuse. So face exclusion later in life when they need proof of age for school. Employment or natural services. The gap also affects our country. It weakens the accuracy of our national population register and makes nation planning more difficult. Let me remind you that Malawi adopted the National Registration Act in 2015. Before that, under the old law from 1904, birth registration was not compulsory. As a result, many children born before 2015 were never registered. The new law changed that. It made birth registration mandatory for every child born in Malawi, regardless of background, nationality, or religion. Since then, the National Registration Bureau has made steady progress. About 3.8 children have been registered through health facilities and community services. In 2017, NRB also registered over 12.8 million Malawians aged 16 and above for national identity cards. However, this still leaves about 4.6 million children under 16 who are not yet registered. These are the children we are now targeting through this national campaign. This is not an administrative exercise, it is a national duty. Children to grow up without legal identity, without protection, and without access to their full rights. Birth registration also helps government to plan better. It allows us to know how many children need schools, health services, and social support. It strengthens our national identity system and reduces fraud and age manipulation. It also moves Malawi closer
to meeting the global commitment under Sustainable Development Goal 16.9, which calls for legal identity for all by the year 2030. I must also speak about the problem of age manipulation. Every time recruitment is announced for the Malawi Defense Force, the police, the prison, or immigration, the National Registration Bureau receives many requests to change dates of birth so that people can qualify. This undermines fairness and the integrity of our institution. Universal birth registration will put an end to this problem because every citizen's true date of birth will be securely recorded from childhood. Let me now explain how the campaign will work. The exercise will be carried out in 7 phases across the 25 districts. Karonga, Lilongwe Rural East, Baraka, and Mwanza were already covered during the 2022 pilot, which successfully registered about 625,000 children. Registration will take place at government primary schools. Teachers will act as registration officers. Head teachers will supervise the centers, while primary education advisors will provide oversight. Parents and guardians will be required to provide their national ID numbers so that children can correctly be linked to their families. The NRB staff will be present to verify identities and provide technical support. Before the campaign begins, all involved staff will receive proper training. There will also be a nationwide awareness campaign so that every parent knows where and when to register their child. After the registration, birth certificates will be printed and issued at the same schools to make collection easy for families. To carry out this program fully, about 17.8 billion kwacha is required over more than 1 financial year. For the 2025 to 2026 financial year, government has already provided about 5.4 billion kwacha, which will cover the first 2 phases. The remaining phases will be funded in the next financial year with support from our development partners, including UNICEF. My ministry will work closely with Treasury to ensure this program remains a national priority until every child is registered. I wish to thank His Excellency, the President Professor Arthur Peter Mutharika, for his strong leadership and personal support for this exercise. Let me also remind Malawians that the national ID system was initiated under the leadership of His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. What we are witnessing today is the fulfillment of a national vision, a dream that has now become a reality and a true blessing to our nation. I also thank the government for continuing to invest in this program. I further thank our development partners, including Disease Control Center, UNICEF, the community of St. Gido through the Bravo program, and UNDP for their financial and technical support. Your partnership has made this national effort possible. In closing, let me be very clear. Every child in Malawi deserves a name, a legal identity, and recognition by the state.
4.6 million children are waiting for their birth certificates, waiting for their identity, and waiting for the foundation of their future. I therefore call on all partners, parents, guardians, and community leaders to support this campaign and to register every child. Together, we can make sure no child in Malawi is left behind. I thank you for your attention. May God bless you. Mwina mawu mchichewa amene tingawonjezere mwaka mphindiko chepa ndikunena kuti press briefing iyi mauno ndofuna kuwadziwitsa Malawi kuti tikuyambapo kalembera wakathithi makamaka ana amene angobadwa komanso amene ali zaka zosapyolera pa zaka 16. Kalembera ameneyi tikuchita mogwirizana ndi masomphenya a Profesa Arthur Peter Mutharika onesesa kuti Malawi wina aliyense akhale ndi chiphaso cha unzika. Ziphaso zimenezi zimatithandizira makamaka ife akuboma kuti tidziwe kuti kodi ndi ana angati amene akusowa chithandizo. Amathandizira pamene tikukonza mapulani aboma. So tikupempha kuti inu makolo komanso ena onse amene tikusungana ang'onoang'ono amene ziphaso alibe kuti tikamba exercise imeneyi chonde tiwatengera nawa tipite tikalembetse mukaundula ameneyi. Tikhala tikupereka ndondomeko mapulogalamu osiyanasiyana kwa Amalawi wonse kuti adziwe kuti kalemberayi kodi akhala motani. Komanso tikhala tikupereka masiku, madeti, komanso ndi malo kumene kalembera amene akachitikire kumadera kwathuko. So tikupempheni nonse kuti tiye tichite support program imeneyi ndi cholinga choti tichepetse vuto limene boma limakhala nalo pa ana amene asanalembesedwe mukaundula ameneyi. Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri. Honorable Ministers, zikomo kwambiri chifukwa cha kuti fotokozera nkhani imene tayitaniratu nkhani kumawa kuno. We thank you so much for the statement. Let me now, without wasting your time, call upon members of the media to start asking questions. Let's take the first 5 questions. You raise your hand, you mention your name and the media institution you are representing, and then go straight to the question. Do not perambulate around the peripheral, just ask straight to the point. We'll start from there and then go there and there. Please come forward so that you are using the microphone. Please come this side. Dzina langa ndine Doric Ntenje from Malawi Post online publication. Funso langa ndingufuna ndidziwe mwanena kuti muyambira pana kuyambira pa 0 ana kuti obadwa kumene nde munenanso kuti ndondomeko iziyenda m'masukulu kwana kutengera kwa anthu amene akumvera kuti kwa ana amene ali obadwa kumene kuti ndondomeko imeneyi azitengera kuti ziko. Thank you. Please, madam. Zikomo kwambiri, dzina langa ndine Mercy Matonga ndipo ndimagwira ndi Times. Funso langa ndilo kuti mukuyamba kalembera wa ana tsopano koma tikaona pano pa bungwe la NRB lili kale ndi mavuto wa kalembera pamene ma national ID anthu ambirimbiri akukanika kutenga ena maina awo kumasokonekera komanso ena zikumatenga nthawi kwambiri kuti atenge ma ID amenewa. Kuyambanso kalembera ameneyo simukuona kuti mukuzikundikira ntchito zochuluka pa inu nokha. Zikomo. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ndi mafunso awiri. Funso loyamba kutengera ndondomeko zimene
NRB yakhala ikugwira mbuyomu kulembera anthu osiyanasiyana mapulogalamu ena pakhala pali mavuto ena kuti pali anthu maboma ena amene ali ndi zikhulupiriro zawo maybe because of religion or tradition kuti amaona ngati mwina njira zimene zizi kwa iwowo ndi zosafunikira. Mwina ngati NRB mwakoza njira zanji kuti anthu amenewa akhalenso akupindula nawo ku ndondomeko imene kuti amvetsetse. Funso lachiwiri mwafotokoza kuti ndondomeko imene iyenda mafezi okwana asanu ndi awiri 7 komano mwina amalawi afuna atadziwa kuti kodi ndondomeko imene ikuzatha liti, time frame 7 phases ikuzatha litiro. Zikomo kwambiri. Thank you. Let's have from Zodiac and then you start. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ntchito ngati imeneyi ndikukhulupirira zoti sikoyamba taonapo mbuyo mu zipatala zikukakamiza ina zoti ana azikhala kuti alembetsa bwinobwino. Tinene zoti achipatala apena ntchito yawo nanga ngati boma muchite zotani chifukwa monga mmene ndafotokozera kuti akasikoyamba. Zikomo. This round, let's have that last question. Zikomo kwambiri. Ine ndine Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac. Mafunso anga ndi awiri. Ndiyambe ndi gawo lophunzitsa amene agwire ntchito imeneyi. Mbuyomu tamvapo kuti mavuto amene timakumana nawo ngati dziko ndi kukhala ndi well trained staff woti athe kuthandizirani ntchito ngati imeneyi. Muchite bwanji kuti ulendo mwina zisativutenso. Mbali ina nkhani ya ndalama 17 point something billion imene ifunikire. Tikudaliranso ma donors kuti atithandize komabe ngati dziko assurance imene mukapatsa Malawi ndi otani kuti lodakhala mwina kuti zativuta ntchito idzakhala kuti idzamalizikabe. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Honorable Minister. I know you have your lieutenants with you. Please, you will now respond to the questions put forward. Thank you. No, nditokoze kwambiri. Funso loyamba I think kufuna kuti adziwe kuti kodi mwanena kuti mukuyambira ana from zero ndi anawa azayenda bwanji kuti apite kokalembesedwako. Ndibwerezenso kunena kuti exercise yolembesa makamaka ana amene obadwa kumene yambiri ikugwiridwa muzipatala momwemo. Akangobadwa kumene mwanayo osatengera kuti kandi wachipembedzo chanji registration kumachitikira pomwepo. Koma nkutheka kuti pali ena ana amene anabadwa koma mwina mwayi umenewo sanaupeze amene wandameti kuachita target kuti tiwalembe tichite panopo tipeze data yawo kuti tiwalembe mkaundulayi komanso kuti tiwapase zikalata ma birth certificates. Ina ndi nkhani ya kuti NRB ikumapeza mavuto, tikupeza mavuto ambirimbiri ndiye tikukhanga tikuzunjikiranso mavuto ena. Mavuto ena alipo kale komanso tikukhanga tikubweresa mavuto ena. Tivomeredi kuti mwina nkutheka mbuyo umu mavuto amene tinali nawo, mwina nkutheka panali zifukwa zimene zinapangisa kuti mavuto amene akhalepo. Koma tikusimikizireni kuti ulendo uno takonzeka kunkhani ya ndalama, takonzeka kunkhani even ya zida zimene tifuna kukagwiritsa ntchito pa exercise imeneyi in terms of makadzi, printing imene zonsezo tirede. Chifukwa pano talimba mtima kubwera ndikuuza mtundu wa Malawi kuti tikuyambapo ntchito imeneyi. Tikusimikizire na Malawi kuti ndi this mass registration imene tikuyambayi sindikhubiranso kuti tipeza mavuto chifukwa zonse zotiyenereza tili nazo. Nkhani ya ndalama tili nazo ndipo materials zogwiritsa ntchito tili nawo, so tikhubira kuti mavuto amene wasakhalapo ulendo uno. Ena anafunsa akuti pali ena zikhulupiriro zawo zimalesa ambiri amabwera kuti ndi 99 chanika za m'Baibulo. Ndifake tikunena kuti pakhala kulumikizana
komanso kuphunzitsana kuti amalawi adziwe ubwino wake ndi kufunika kwake kukhala munthu kuti akhale mukaundula wa mdziko. Mmene tanenera kuti ndi khumbokhumbo la dziko lonse lapansi kuti dziko lililonse akwanise kulembesa mzika zawo muzikomo, chifukwa zinthu zimenezi zimathandizira boma kuti tithe kumadziwa kuti kodi ana amene tinawo azaka izi tinawo angati. Ngati tikukamba nkhani ya maphunziro ya anawa, kodi tikuchita target ana ake ati. Ndi information imeneyi kapena tine kuti mthenga umenewu umathandizira boma kuti lichite bwino pamene likupereka zofunikira ndi zoyenereza kwa mtundu wa Malawi. So tikudziwa kuti mavuto amene tizikumana nawo, komanso ndi chifukwa chake tikudziwa tili ndi akuluakulu amene tinakutsogolowa amene atithandizire kuti uthenga umenewu athe kukaulongosolera bwinobwino kwa anzathu amene amakhala ndi zikhulupiriro zosiyana ndi zimene tikuchitazi. Funso lina ndionena kuti mwanena kuti pali mafezi 7. Kodi mafezi 7 amenewa mukuyembekeza kuti muzamaliza liti? Tayamba pano chithandizo boma atipasa chaka chimenechi chikutha mu March, ndama imene tanena kale 4.6 billion. Tikuyembekeza kuti atipasanso ndama zina kumene tikupitaku, koma mafezi 7 onsewa tikuyembekeza kuti timaliza pofika mu December. So ndi imene takonzekera inu afe kuti pofika mu December 2026 tikhale titamaliza mafezi onse 7. Nkhani ina ndi yonena kuti kuti sikoyamba kuti ma research amenewa achitike, komanso ndikuti kodi achipatala simukakhulupirira. Tanena kale kuti act yoyamba si makakamiza anthu kulembesa mukaundula until 2017 pamene act yatsopano inakhazikitsidwa imene ikukakamiza wina aliyense kuti azilembesa. Now mukaona 2017 kukafika lero 2026 ndiye kuti papita zaka 9. Target group imene tikuyisata ife ndiyo ana less than 16. So mutha kuona kuti pali gap ya ana amene anakanika kukakamizika kuti akhale ndi chiphaso chimenechi. Tithokoze achipatala kugwira ntchito yabwino kwambiri ndipo tiwayamikire kuti atipepusa ntchito imeneyi kuti mwina sitivutika kwambiri chifukwa kuti zipatala zambiri zakhala zikusatira ndondomeko zimene zinakhazikitsa mu act yatsopano yoonetsetsa kuti mwana aliyense obadwa akhale ndi birth certificate. So tiwayamikire akugwira ntchito yabwino ndipo ndikukhulupirira kuti apitirizabe kugwira ntchito yabwino. Ife tingobwera kuti tione kwa iwo okhawo amene sanathe kulowa mukaundula amenewa. Funso lomalizira linali nkhani ya yophunzitsa. Oh yes, I think inali ya funding komanso training kuti kodi anthu amenewa mwaphunzitsa bwanji. Mmene tanenera kuti udindo wonse ukupita kwa aphunzitsi ndi amene tawapasa ntchito imeneyi kuti atigwirire plus ma headmasters kuti ndi amene akayang'anira ntchito imeneyi. Ndipo mmene tanenera ndi kuti tapasa ndondomeko zofunikira ndipo pasenta pena paliponse anzathu a NRB awa akakhale pomwepo kuti athandizire kuti mwina mmene anzathu akupeza mavuto ena athe kuwaunikira bwinobwino kuti asakhale ndi mavuto pa exercise imeneyi. Komanso titero kuti pamene tikuyamba mafezi amenewa ndiye kuti tirede kale ku nkhani ya ndalama. Mmene tanenera kale kuti anzathu ena apereka kale commitment kuti atithandize. Anzathu a UNICEF mmene tanenera ndi ena onse disease control center ndi ena onse ndi anzathu a UNDP ayambapo kale, komanso achitabe apereka commitment kuti kumene mafezi amene tikupitawa akhala akutithandizira kuti tiyende limodzi. Komanso boma laonesa kale chidwi ndipo lipitiriza kutithandiza pa programu imene chifukwa taitenga ngati chinthu chofunikira kwambiri kwa ife kuti tichite.
ndipo tikhulupirire kuti onse amene akhala kugwira ntchito imeneyi azalandira zimene tawakonzera kuti atithandizire pothandizira kugwira ntchito imeneyi. Zikomo kwambiri. Titenge omaliza chifukwa I think it is the program ina. Yes. Do we have any questions? Any more questions? If not, we can ask Honorable Minister to wind up. Titenge mafusa awiri ngati alipo zamveka bwino chabwino. Honorable Minister mutseke. Ndithokoze kwambiri atolankhani nonse amene munatisatira mawu mutamva kuitana kwathu, ndipo ndi chikhulupiriro kuti muja mugwira ntchito yanu yabwino mthenga umenewu mukatifikisira kwa Malawi wonse, kuti Amalawi konse kumene ali adziwe kuti tikuyamba kalembera ameneyi wakatiti, ndipo kuti ndi udindo wa kholo lina lililonse kuonesesa kuti mwana amene ali nayo pakhomopo amene sanalembesedwe mukaundula abwere ndithu akalembese. Mthenga umene tili nawo umene tinabwera nawo mawa ndi umenewu. Ndikuthokozeni kwambiri, ndipo ndi chikhulupiriro kuti Amalawi amene akutimvera achita zimene tawapempha kuti achite. Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri, tathokoza. Thank you so much, Honorable Minister. Before we disperse, allow me to request Madam there to close this function with a word of prayer. It's a National Registration Bureau ochititsa kalembera wakatiti wa ana kapena tuchatimati birth certificate obadwira pa Chingereza kuti National Birth Registration Campaign. Pamene pakhalenso mapeto pa kulutsa mawu athu chokera kuno kulilongwe. Tinali live pa MBC Radio 1 komanso MBC TV. Ndithokoze nonse amene matha kutsatira zimenezi. Ine Mtumodzi tabwezera nzathu ku Blantyre ku Chichiri Broadcasting House komanso ku Kwacha kuti apitirize kutipatsira ma program osiyanasiyana malo maonse kuno. Zikomo kwambiri. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi kupepesa maliro kuzikhala ndi malire komanso kupepesa kwathu kuzikhala kotani. Iyayi ndimene anadwalira muja iyayi akapume inu zoona munthu ngamene tikamamfunsa kuti kodi zinakhala bwanji, komatu ife tinamva kuti zakuti sizimakhala bwino. Kodi ndiye zinakhala bwanji wofuna udziwe chani cheni azibambo ena wamwalira nzawo kumene kuja nzibambo mayi uja amamusirira ndikale azembatu nde ena mapito kamfunsa kodi ufa makhala kuti kodi ziwiya nziti tabwera tungatanzanu sikuti tikukumbutsani sono mazata Zintu zafika panda tutumuka sindinali kuyembekeza zingakale chonchi ndisaname mbuye wanga mwandilemekeza zikomo njira yanga mwaitata ndidangalira mtima wanga mwautulutsa mundima moyo wanga mwautata ndimadalitso zikomo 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 Allah zikomo Allah zikomo Allah
pazonse mwandichitira, mwanditulutsa mundima, mwandiwongolera njira. Zikomo, mwanditulutsa mundima, mwandiwongolera njira. Zikomo, sindifuna kukhala wodzitamandira, poti nthawi iliyonse inu mutafuna zonsezi ndili nazo kukhoza kulanda. Ndikudziwa mavuto sangatheretu, koma besi ningaleke kuyamika, chifukwa mumamva kulira kwanga. Zikomo Allah, zikomo Allah, zikomo Allah, zikomo, zikomo Allah, zikomo Allah, zikomo, pazonse mwandichitira, mwanditulutsa mundima, mwandiwongolera njira. Zikomo, pazonse mwandichitira, mwandiwongolera njira, mwanditulutsa mundima. Zikomo. Ni mu programu ya kutekera. Ni programu imene timakambirana za maulumali osiyanasiyana, ndipo programu ya lero takutengerani mmudzi mwa mwanyama mboma la Mangochi. Ndipo tili malo ano chifukwa cha bambo Alfred Chagachi, amene watu ndi bambo amene ali ndi ulumali osayenda, ulumali wa ziwalo. Tabweratu malo ano chifukwa cha ntchito imene akupanga. Nthawi zonse timakamba mu programu imene timafotokozera kunati kulumala tusikulephera, tikhoza kuona kuti bambo Alfred akupanga ntchito zosiyanasiyana zamanja, kuotcherera, kukhoma zidebe, mbaula ndi zina zotero. Takhalani pompo kuti tione kuti kodi bambo Alfred akupanga zotani kuno kwatiye Mponda mboma la Mangochi. Mu programu iyi muli ndine Lino Mponda, osayiwalanso mkozi wa programu iyi Woston Sangala. Banja mwanzo tunamoda mwanzo 7. Ya, tunamoda mwanzo 7. Ineyo naboda mapasent sister wanga. Depa antu 7 ipo. Ena natisia ameta sabu ya 6. Ya. De kuyambira pamene popo. Ndabwera kunguti ndabokhala pandekha. Magwira ntchito, koma ntchito yake inali yolimba. Magwira maganyi, matani ndikumalizia lendi ndikumaja. Kena kunaza vitandia anyamata nazo manga. Kuyamba kutani, kuyamba kumanditenga, ngati mojeza, tatiyo kutikajezo. Basi mwino jumaka nani, mwaka ndipuzisa kupanga floor. Kena kuna kutipuzisa kuma masefutaki. Ntazi hizo zimeja kuna mwino. Naza pesa contract kwa driver wina wa Escom. Nakumba ndikupanga ndeka ndikulambi nyoma. Ndrama zanga zoya bila kulanda kumene kokozo zimene napita kali pia kukapuzia kuma zidebe. Ndakuza kuma zidebe basi matani ndikumapanga nangu kuza sumina kwa wiki. Newe tinasempana ndia kuzia atu kena kunara nasia. Mutona ndichidwi. Chazimeni mafunazo.
ndabwera ku nyumba ndinaona kuti ntchito ndimayifuna ndipo ndikumbulanga kuti ndani ndikhale okoma ndinangogula zida ndikuyamba kutani kumaziphunzitsa ndekha ndinangotola mbawula pazala ndikuyamba kumayiphasa pang'ono kumayiona chani ndinathe muna 2 weeks